What is grass? No dey gree comot. God of bulldozer, come bulldozer this place for me. Jesus is my bulldozer, amen. He's my bulldozer, amen. My bulldozer, amen. He's my bulldozer, amen. Another bulldozer, well done. Jesus is my bulldozer. Look at your talk with that one. Na God now wan punish you. I say na God now go punish you. Jesus is my bulldozer. For grass wey you go clear, Jesus is my bulldozer. You no go leave Jesus. Make he face wetin dey face. People dey pray under, people dey die. Wey dey face. You no let am rest. For grass wey you go clear now, you dey call Jesus my bulldozer. If dem put you for ground, put Jesus for ground, na who far pass? No be you Jesus suppose to call say make come be bulldozer to am? I no dey understand una o. Since you black, you wowo finish. You go dey come put am say me as God na bulldozer. No try that word again o. Go agbe agbuju. You wear black sand, no be like God punish before. Say you yellow, oyibo. Who dey talk? Where poverty wan kill? Where poverty wan kill? As e dey so, poverty don kill your destiny sef, you no get destiny helper. Shey na AC na you dey so, no be suit you wear, you dey hold hoe for hand, dey bush, dey clear, dey say poverty go kill me. Na AC you dey now, see your suit wey you wear, madam, well done. Hey, shut up. Nonsense.